Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. KPU Banjarmasin mendapatkan arahan oleh KPU RI untuk bekerja cepat melaksanakan tahapan pemilu 2024 nang sudah berjalan. Pendaftaran bakal calon anggota legislatif sudah masuk dalam tahapan perbaikan kelengkapan dokumen. KPU Banjarmasin mendapatkan arahan oleh KPU Republik Indonesia untuk bekerja cepat melaksanakan tahapan pemilu 2024 nang sudah berjalan. Pendaftaran bakal calon anggota legislatif sudah masuk dalam tahapan perbaikan kelengkapan dokumen. Ada sebagian berkas pendaftaran bakal calon anggota DPRD Banjarmasin nang masih belum memenuhi syarat, sehingga pengurus partai politik nang mengusung mereka harus membenahi kelengkapan dokumen tersebut supaya bisa dinyatakan MS. Demikian dipadahkan Ketua KPU Banjarmasin Rusnailah wayah jumpa media jelang kamarian Sabtu 1 Juli 2023. Jadi masih ada kan nih calon kita yang masih belum memenuhi syarat atau MS. Nah, kita masih mendampingi itu. Jadi sebenarnya kerja kami ini, apa namanya, berlapis ya. Nah, berlapis, sementara kita pelaksanaan kirap, namun satu sisi juga di divisi teknis masih melaksanakan calon-calon itu yang berusaha masuk di silon supaya mereka benar-benar bisa berstatus memenuhi syarat atau MS. Ketua Divisi Teknis Penyelenggaraan KPU Banjarmasin, Subhani, memadahakan, dari 690 bakal calon anggota legislatif Banjarmasin masih ada nang belum memenuhi syarat dokumen pendaftaran sesuai dengan berita acara sebanyak 515 orang, sehingga hanya 175 bacaleg nang memenuhi syarat. Pengurus partai politik pun bisa membenahi kekurangan dokumen tersebut terhitung mulai 26 Juni sampai 9 Juli 2023. KPU Banjarmasin pun, ujar Subhani, menyiapkan urang nang membantu proses penginputan ke silon bacaleg. Hasil dari berita acara itu 515, sedangkan yang memenuhi syarat itu 175 bacaleg. Nah, kemudian dari tanggal 26 Juni sampai dengan 9 Juli ke depan itu adalah proses melengkapi atau perbaikan daripada administrasi dari bacaleg. Apa-apa rata-rata yang ada itu kekurangan masih, Bu? Ya, ada beberapa kayak surat dan macam-macam lah. Ini masih kita tunggu sampai tanggal 9 Juli untuk diperbaiki. Sudah ada beberapa partai politik yang datang di helpdesk kita karena kami menyediakan pusat bantuan kepada partai politik untuk membantu dalam hal proses menginput di silon dan sebagainya. Berarti batas akhir tanggal 9 Juli ya? Batas akhir 9 Juli. Kalau misalnya ini tanggal 9 itu kada memenuhi? Nanti setelah 9 Juli itu batas input perbaikannya kan. Iya. Nah, kemudian nanti dilakukan proses verifikasi lagi, verifikasi administrasi hasil perbaikan. Nah, sampai Agustus ke depan, nanti kalau di sana dinyatakan tidak diperbaiki atau masih kurang, maka bisa dinyatakan tidak memenuhi syarat.